Podcast Polskiego Radia. Trójka. Program Trzeci Polskiego Radia. Wszystkie książki świata. Krzysztof Sagan i Michał Nogaś, dobry wieczór. Dziś podcykl, czyli ta część, którą realizujemy w Lublinie wspólnie z tamtejszym Teatrem Starym i Lublinem 2029, czyli biurem kolejnej europejskiej stolicy kultury, tej polskiej. My jako program trzeci zapraszamy na wszystkie książki Europy. Co miesiąc w Lublinie rozmawiam z autorkami i autorami z naszej części świata. O sprawach ważnych, o tym, czym zajmuje się i o czym traktuje nasza środkowoeuropejska literatura. W listopadzie w ramach tego cyklu pojawiła się autorka powieści Kornelie. To środkowoeuropejski realizm magiczny. Akcja książki toczy się na pograniczu słowacko-węgierskim w czasach dawnych i bardzo nam współczesnych. Zapraszam i przedstawiam kolejną gościnię audycji i naszego cyklu. Nasze spotkanie z języka polskiego na słowacki i ze słowackiego na polski będzie tłumaczyć, uwaga, tłumacz przysięgły języka słowackiego. Nie ma żartów. Michał Wilchniański przyjechał do nas z Krakowa. Wielkie brawa. No ale najważniejsza dzisiaj jest nasza gościni. Z Bratysławy przyjechała do nas dziennikarka i pisarka słowacka Beata Balogowa. Dobrý večer. Ďakujem, že tu môžem byť v tomto krásnom divadle a v takomto plnom javisku, pred takým plným jawiskom. Divadlo to teatr. Tak, dobry wieczór Państwu, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę być w tak pięknym miejscu, w tak wspaniałym teatrze przed tak licznie zgromadzoną publicznością. Powodem naszego spotkania bezpośrednim jest książka Kornelie, napisana przez Beatę, wydana w Polsce przez Książkowe Klimaty i przełożona przez Izabelę Zając, ale zanim wskoczymy do świata tej książki, w której myślę bardzo wiele osób się zakocha w tym świecie i w tej książce, to się okaże i wyjaśni dlaczego, to chciałbym, korzystając z okazji, że Beata jest z nami, zapytać o sprawy bardzo bieżące, bo Beata jest pisarką, jak mówiłem, Kornelie to jej debiut powieściowy, ale jest też dziennikarką, jedną z najważniejszych, najpopularniejszych, najbardziej szanowanych dziennikarek w Słowacji. Przez długie lata była redaktorką naczelną dziennika SME, teraz jest główną komentatorką tego dziennika. Jest to ta gazeta, która stoi w opozycji do obecnego, a także kilku poprzednich rządów antyunijnych i prorosyjskich, więc także do obecnego premiera Roberta Ficy. Beato, widzieliśmy w Polsce w połowie listopada taki film Robert Fico krzyczący na studentów, którzy dzwonią kluczami i wychodzą ze spotkania. To było takie spotkanie, w którym on mówił, że jak jesteście tacy odważni, to jedźcie walczyć w Ukrainie. O co chodzi w tych protestach i w tym zachowaniu? Ja som hrdá, lebo som to pochopila, tú otázku, takže môžem na ňu aj odpovedať. Ja jestem dumna, bo zrozumiałam to pytanie i mogę od razu na nie odpowiedzieć. Ešte by som dodala k tomu predstaveniu, že nielen novinárka som, ale som aj Šorošova prostitútka, som nepriateľka národa, som sviňa, som aj had, mnohé ďalšie veci, akými nás volá Robert Fico, novinárov. To niestety też rozumiemy chyba. Ja tylko tutaj uzupełniając przedstawienie mnie, chciałbym dopowiedzieć, że oprócz tego, że jestem dziennikarką, to podobno jestem też prostytutką Szorosza, wrogiem narodu, świnią i jeszcze wieloma innymi inwektywami jestem określana przez zwolenników premiera Fica. No a k tomu videu Robert Fico 3 dní pred výročím 17. novembra, čo je pád komunizmu na Slovensku, prišiel na školu, na strednú školu a začal študentom rozprávať, že vlastne to ani nebola revolúcia, ale bol to komunistický puč a komunisti sa takto dohodli, że darujú národu ilúziu zmeny. Jeżeli chodzi o to wideo, to ono zostało nagrane 3 dni przed 17 listopada. 17 listopada to jest data symboliczna aksamitnej rewolucji, upadku komunizmu w Czechosłowacji. To było w szkole średniej, na takim spotkaniu z uczniami tej szkoły średniej, na którym premier Fico powiedział im, że tak naprawdę to nie była żadna rewolucja, tylko pucz komunistyczny, w trakcie którego komuniści postanowili
dać ludziom iluzję wolności. Lebo treba dodať, že ak by neprišla revolúcia, tak Robert Fico by stále stál na čele vlády, ale ako ústredný tajomník komunistickej strany. Trzeba sobie uświadomić, że gdyby do tej aksamitnej rewolucji nie doszło, to dla Roberta Fico niewiele by się zmieniło. On nadal byłby na čele państwa tylko jako pierwszy sekretarz. A tým pádom Robert Fico chcel vyjadriť svoju neúctu k tomuto sviatku a študentom nerozprával len o puči, ale napríklad im rozprával o tom, že Ukrajina je na vine, že naši susedia na východe sa stále vraždia. On to nazýva bratovraždou, že bratia Slovani sa vraždia a že Vladimír Zelenský je na vine. Fico chciał w ten sposób wyrazić swój brak szacunku dla aksamitnej rewolucji i na tym spotkaniu z uczniami mówił im nie tylko o puczu, a mówił też o Ukrainie. Mówił, że winna konfliktu jest Ukraina. On mówi, ciągle powtarza, że jest to u naszych sąsiadów przebiega bratobójcza walka, którą toczą Słowianie, a winny jej rozpętania jest Zelenský. On si naozaj myslel, že tí študenti sú ako jeho obecenstvo na stranických mítingoch, tí dôchodcovia, ktorých zvážajú z celého Slovenska, aby tam mali niekoho, k tomu tlieska. A nerátal s tým, že tí študenti sú individuálne mysliace osoby a že jednoducho im sa nebude páčiť to, čo im narozprával na tom stretnutí. On to spotkanie potraktował tak, jakby przemawiał do swojego aktywu partyjnego albo do rzesz emerytów zwiezionych na spotkanie partyjne Smeru, które mają mu tylko robić klakę. Nie liczył się zupełnie z tym, że ci uczniowie szkoły średniej to są jednostki indywidualności, które myślą samodzielnie. A ospravedlňujem sa takým postarším členom tohto obecenstva a tak ako aj vždy robím na Slovensku, lebo ja si nemyslím, že staršia generácia je natoľko nevzdelaná, že volí Fica, ale Fico sa neustále prihovára najmä tej starszej generacji. Przepraszam wszystkich zgromadzonych, jeżeli ktoś ze starszych osób mógłby się poczuć urażony, to nie o to chodzi. Ja często o tym mówię na Słowacji, że ja nie myślę, żeby było tak, że to starsi ludzie tworzą jakby w sposób naturalny elektorat Roberta Fico, dlatego że nie są samodzielnie myślącymi osobami, tylko podkreślam to, że Fico stara się przede wszystkim adresować swoje przemówienia, swoją politykę do osób starszych. A teda vy ste spomínali, že ste na tom videu videli, ako tí študenti cingali kľúčami. A to je taký symbol. V 89. v novembri celé námestie štrngalo kľúčami a to znamenalo, že ukazujú komunistom, že koniec a že berú vlastne naspäť si svoju krajinu. A študenti toto zopakovali na tom stretnutí s Robertom Ficom, ktorý naozaj utrpel traumu potom, ako tí študenti sebavedome odkráčali z triedy a nechceli ho ďalej počúvať. Wspominał pan, że w tym filmie jest scena tego dzwonienia kluczami. To nawiązuje bezpośrednio właśnie do wydarzeń z listopada 1989 roku, kiedy całe place ludzi zgromadzonych, protestujących dzwoniło kluczami na znak, jakby, że dzwonią już komunistom, żeby odeszli, a ludzie jakby biorą z powrotem we władanie swój własny kraj. To, co zrobili studenci w czasie tego spotkania, to był prawdziwy szok i trauma dla Roberta Fico, że oni w pewny siebie sposób wstali i wyszli, przestali słuchać jego przemówienia. Nie spodziewał się tego? Nečakal to, lebo Robert Fico je zvyknutý na to, že jeho okolie sa mu ukláňa a vždy mu zorganizujú také obecenstvo, ktoré je nadšené. Čiže niekedy z celého Slovenska zadarmo zvážajú ľudí autobusmi alebo do Bratislavy, alebo tam, kde Robert Fico vystupuje. Folklórne skupiny spievajú, krája sa chlieb, sype sa sol a proste reprodukujú staré komunistické tradície a vtedy Robert Fico sa cíti vo svojom živle a cíti sa milovaný. Má pocit, že národ si ho váži. A malują trawniki, jak przyjeżdża, czy nie? Nie natierajú. Nie spodziewał się Fico na pewno takiej reakcji, dlatego że jego otoczenie utrzymuje go w przekonaniu, że jest kochany. Na wszystkie spotkania, które są organizowane czy w Bratysławie, czy gdzie indziej, zwożone są autobusami grupy ludzi, którzy go popierają, tak żeby te reakcje były zawsze entuzjastyczne i to jest odtworzenie tej tradycji komunistycznego aktywu partyjnego. Wtedy Fico czuje się, że jest kochany przez lud.
to, w jaki sposób zachowuje się premier Słowacji i to, jak on mówi do ludzi, to właściwie brzmi jak rosyjska propaganda, z którą cała nasza część Europy ma duży problem w ostatnich miesiącach. A druga jest taka, że premier Słowacji chyba źle znosi krytykę i on się wściekł, o ile wiem, po tym, co się wydarzyło w Popradzie. Nielen ruskú propagandu napodobňuje Robert Fico. Robert Fico sleduje Orbánovú učebnicu propagandy a môžeme to nazvať Erdoganovou učebnicou aj Putinovou učebnicou. Čiže títo autokrati sa veľmi rýchlo učia jeden od druhého, ale Robert Fico vlastne ráta s tým, že na Slovensku stále silne žije taký komunistický sentiment. Tým, že on mal 4 vlády a 21 rokov vládol na Slovensku, tak on tento sentiment vždy umocňoval, lebo on nikdy sa kriticky nevyjadroval o komunistickom reżimie. Wydaje mi się, że Fico nie tylko rosyjską propagandę naśladuje. Można powiedzieć, że on działa według podręcznika Orbana. Moglibyśmy ten podręcznik nazwać podręcznikiem Erdogana czy Putina, dlatego że ci autokraci bardzo szybko uczą się od siebie nawzajem. Przede wszystkim, co ważne, myślę, że Robert Fico bardzo dba o to, żeby trwał nadal sentyment w stosunku do komunizmu. Fico rządził już 4 razy na Słowacji, łącznie to 21 lat i on w trakcie swoich rządów robił wszystko, żeby ten sentyment do komuny tylko wzmocnić. Nigdy w życiu nie powiedział ani nie zrobił niczego, co by otwarcie krytykowało komunę. A ešte dodám, že Slovensko v našom celom regióne je najzraniteľnejšie voči ruskej propagande. Na Slovensko je zamerané mnoho hybridných aktivít Ruska. Ruskí trolovia útočia, proste ruská ambasáda je veľmi početná, ruskí diplomati sú veľmi aktívni. Čiže viac menej náš problém je, že samotná vláda nebojuje proti týmto hybridným hrozbám. Istotne jest to w sytuacji Słowacji, że jesteśmy szczególnie w tej części Europy narażeni na wszelkie działania hybrydowe Rosji. Czy to fabryki rosyjskich troli, czy bardzo liczna obsada rosyjskiej ambasady. Dyplomaci rosyjscy są bardzo aktywni na Słowacji, a problemem jest to, że rządzący Słowacji nie robią nic albo niewystarczająco, żeby cokolwiek przeciwdziałać tej propagandzie. A ešte jedna myšlienka. Keď porovnáme Roberta Fica s Viktorom Orbánom, Orbán je architekt moci a on z vypočítavosti prechováva priateľské vzťahy s Putinom, lebo si myslí, že tomu pomôže udržať si moc. Ale Robert Fico autenticky obdivuje Putina, autenticky mu závidí, autenticky by bol rád, keby mohol vládnuť takým spôsobom, ako môže vládnuť Putin. A jeszcze jedna myśl, porównanie Fico versus Orban. O ile Orban można powiedzieć, że jest architektem tej machiny przejmującej władzę, ale robi to z wyrachowania. Z wyrachowania naśladuje Putina, czy dba o dobre relacje z nim, natomiast Fico autentycznie jest zafascynowany Putinem i stylem jego rządzenia i najchętniej rządziłby w adekwatny sposób Słowacją. Niełatwo mi sobie wyobrazić, że w 2025 roku ktoś jest autentycznie zafascynowany Putinem, no ale jak widać, tacy ludzie mogą być też na szczytach władzy w państwie Unii Europejskiej. Wrócimy do kwestii przyszłości naszej części Europy na zakończenie spotkania, a teraz ucieknijmy od polityki. Chciałem cię właśnie zapytać, Beato, czy książka Kornelie, która jest twoim debiutem powieściowym, to był pomysł na ucieczkę trochę od polityki, od dziennikarstwa, od tego opisywania trudów naszego współczesnego świata i trochę zanurkowania we własnej pamięci, v takým dobrým rodzaju sentimentu i vzpomnień. Nielen samotné písanie, ale potom ako knižka vyšla, Kornélie boli pre mňa najúžasnejšou kompenzáciou. Ja ako novinárka denne dostávam útoky. Neprejde deň, že by som si v maili nenašla naozaj porovnania k prasaťu, výsmech na môj výzor, výhražky, dokonca referencie na mojich židovských predkov. A vždy, keď sa rozprávam s obecenstvom o Kornéliách, tak zrazu cítim taký súzvuk a mám pocit, že sa viem stretávať aj s ľuďmi, s ktorými by som sa nemohla stretnúť na základe politických názorov. Nie tylko samopoczucie
daje mi te Kornelie, ale również wspaniałą rekompensatę właśnie za to wszystko, czego doświadczam jako dziennikarka. Ja jako dziennikarka na co dzień jestem celem ataków. Nie minie jeden dzień, żeby nie dostało jakiegoś maila, w którym jestem wyzywana od świń, czy są czynione komentarze do mojego wyglądu, odwołania do moich żydowskich przodków. Natomiast jak chodzi o te Kornelie, to one dają mi możliwość takiego spotkania z publicznością, gdzie ja odczuwam jakieś harmoniczne wibracje od publiczności i jestem przekonana, że to jest taka przestrzeń, w której mogę spotkać się z ludźmi, z którymi na innej płaszczyźnie, tej dziennikarskiej, nie byłabym w stanie nadawać na wspólnych falach. Przepiękna książka, opowieść o w jakimś sensie magicznym świecie własnego dzieciństwa, o małej wiosce, wówczas w Czechosłowacji, ale bardzo blisko Węgier, o ludziach, którzy mają korzenie węgierskie albo słowackie, o takim świecie, w którym przenikają się różne opowieści, gdzie członkowie różnych rodzin żyją w jakimś rodzaju symbiozy. Na ile to jest twoja prywatna opowieść? Na ile ty jesteś z tego świata? Veľká časť tej knihy je môj príbeh, ale snažila som sa to napísať tak, že je to príbeh dokonca nielen Maďarov, ale mnohých, ktorí sa rozhodli vracať sa k rodinnej histórii, alebo zrazu si uvedomili, že moji rodičia starnú a chcem si z nich niečo zachovať. Čiže je to taká učebnica, ako sa vrátiť k svojim koreňom a k detstvu a urobila som to cez svoj vlastný príbeh. No, w dużym stopniu jest to również moja historia w tej książce opisana, natomiast napisałem ją w taki sposób, żeby mogli się w niej odnaleźć nie tylko Węgrzy, ale wszyscy ci, którzy starają się wrócić do swoich korzeni rodzinnych. Ktoś, kto może odczuwa, że rodzice coraz bardziej się starzeją i poprzez nawiązanie z nimi kontaktu może wrócić do swoich własnych korzeni, swojego własnego dzieciństwa. Chciałabym, żeby ta książka stanowiła taki jakby podręcznik na tej drodze. Pravdivé je, že ja som vyrastala medzi starými ľuďmi, že nemala som detských priateľov, ale obklopovali ma zvieratá. Je pravda, že v našej rodine bolo veľmi málo mužov. Oni zomreli, ale môj starý otec padol zo strechy, môj prastarý otec zomrel vo vojne, jeden môj strýko zmizol, nikdy sme ho nenašli. Toto je pravdivé. A veľmi často sa ma aj pýtali, že či som zámerne vykinožila mužov z tej knihy, lebo som chcela mať ženský román, ale nie je to tak. Ja rzeczywiście dorastałam też głównie wśród starszych ludzi, otaczało mnie sporo zwierząt i rzeczywiście również w mojej rodzinie było tak, że tych mężczyzn było niewielu albo byli nieobecni. Przy czym naprawdę było tak, że mój dziadek zmarł tak, że spadł z dachu. Pradziadek zginął na wojnie, natomiast jeden z moich wujków zaginął. Często dostaję takie pytania podsumowujące tą książkę, czy ja celowo pozbyłam się tych wszystkich mężczyzn, żeby mieć powieść kobiecą. Nie, po prostu rzeczywiście tak to w tej mojej rodzinie wyglądało. A ešte vlastne jednu myšlienku by som dodala, že my všetci sme hraniční ľudia a nielen preto, že nie sme úplne ani Slováci, ani Maďari. Myslím, že aj tu v Poľsku niekedy rozdeľujeme ľudí, že mestskí ľudia a dedinskí ľudia, ale mnohí mestskí ľudia, ak ich tak opisujeme, nie je to pravdivé, lebo túžia po prírode, majú radi slivkový lekvár, radi zavárajú uhorky a jablka. Čiže v každom z nás je aj taký dedinský človek, aj keď vlastne tá moderná doba tvrdí, že ako keby len mestský človek bol moderným človekom, ale to vôbec neplatí. Jeszcze jedna taka myśl, wydaje mi się, że wszyscy jesteśmy takimi ludźmi pogranicza. Nie chodzi tylko o pogranicze narodowościowe, przykładowo słowacko-węgierskie, ale też to, jak tożsamościowo się określamy jako ludzie ze wsi czy ludzie z miasta. To też wydaje mi się, że takie jednoznaczne podziały są mylące, bo nawet ten tak zwany człowiek z miasta być może tak naprawdę bardzo tęskni za tą wsią czy przyrodą, bardzo lubi samodzielnie przygotowywać dżemy śliwkowe czy kisić ogórki. Nieprawdziwe jest to przekonanie podzielane przez nowoczesność, że tylko i wyłącznie człowiek z miasta jest tym człowiekiem współczesnym. Twoja bohaterka, ta, która opowiada, ma na imię Alma. Alma to po węgiersku jabłko i na okładce książki jest jabłko i połówka innego jabłka. I w rodzinie Almy w każdym pokoleniu jedna z kobiet ma na imię Kornelia. Czy u ciebie w rodzinie też tak było? Áno, áno. Moja prastará mama bola Kornélia, moja stará mama, moja mama, aj moja sestra. Ja som prvorodená, ale nebola som Kornélia.
A keď som sa pýtala mami, že prečo to je tak ona mi len tak odvrkla, že ty si sa predčasne narodila a my sme vlastne nevedeli, že či prežiješ. Tak som ostala taká zarazená, že či vlastne sa báli, aby to meno Kornélia neprišlo na zmar, že by som neprežila. Ale platí a dokonca moja sestra pomenovala aj moju malú netier Kornéliou, ktorá má teraz 13 rokov a keď sa rozprávame, tak ona tiež hovorí, že ak bude mať dcérku, tak aj ona bude Kornélia. Rzeczywiście tak jest w mojej rodzinie, że zarówno moja prababcia, babcia, jak i mama miały na imię Kornelia. Również moja siostra ma na imię Kornelia i to mimo, że to ja jestem tą pierworodną córką. Kiedyś zapytałam mamę, dlaczego tak jest, dlaczego chociaż jestem starsza, nie mam na imię Kornelia. Na co matka odpowiedziała, że no ty byłaś wcześniakiem, no i nie wiedzieliśmy, czy przeżyjesz. No i jakby ja byłam w szoku, bo miałem takie poczucie, że nie dostałam tego imienia dlatego, żebym go nie zmarnowała. Mało tego, moja siostra, która właśnie jak mówiłam, również ma na imię Kornelia, dała swojej córce, obecnie 13-letniej, również imię Kornelia i ta 13-latka mówi już teraz świadomie, że jak będzie miała córkę, to też daje jej na imię Kornelia. Ale bolo to také vedomé rozhodnutie, lebo vlastne ženy neodovzdávajú svoje rodinné meno, ale je to vlastne mužské privilégium, že rodina nesie ďalej to meno a v dedine, kde dokonca ešte aj pred 50 rokmi najmä muži dedili dom, muži dedili majetok a ženy sa museli vydať, aby proste dostali zo pár uterákov, tak si myslím, že to bol aj taký vzdor zo strany mojich silných žien. Myślę, że to była świadoma decyzja tych silnych kobiet przekazania tego imienia. Nie mogły przekazać nazwiska rodowego, bo to był przywilej, który należał do mężczyzn. Na wsi jeszcze 50 lat temu to mężczyzna dziedziczył dom, majątek, a kobieta, żeby cokolwiek zyskać, jakby kilka prześcieradeł czy ręczników do wiana, to musiała się wydać i moim zdaniem to jest gest oporu ze strony tych silnych kobiet w mojej rodzinie. No właśnie, Beato, bo Kornelie, każde kolejne pokolenie Kornelii w książce, do książki się teraz odnieśmy, one są dziedziczkami pamięci, mocy, wiedzy i zapewniają ciągłość rodzinną, ale też ciągłość pamięci. I to jest jedno z głównych zadań Kornelii v tvojej książce. Je to tak a ja som vlastne od malička som pochopila, že nemusela som pracovať v záhrade, že nemusela som upratovať a to bolo preto, že vždy videli, že som sa niekde odtiahla, som si robila zápisky, zapisovala som si veci a veľmi dobre som si aj pamätala všetky veci, ktoré niekto povedal. Dokonca potom si už moja rodina veľmi dávala pozor, čo predo mnou hovorí. A ja som vlastne žila takým vedomím, že budem kronikárka, že vlastne ja mám povedať aj mojim predkom, že kto vlastne sú. To je veľmi vzácny dar, ale aj veľká zodpovednosť, že zrazu máte tú moc povedať waszej rodzinie, że kto sme. Ja rzeczywiście od małego już byłam traktowana w taki sposób, że nie musiałam tyle sprzątać, nie musiałam tyle pracować w ogrodzie, bo widzieli wszyscy, że czymś tam się zajmuję, coś sobie zapisuję i dużo bardzo zapamiętuję z tego, co ktoś mi opowie. Do tego stopnia, że bardzo szybko zorientowali się dorośli, że muszą uważać, co przy mnie mówią, bo ja to mogę zapamiętać. Taka rola kronikarki rodzinnej, myślę, że ja byłam świadoma od początku, że gdzieś tam jestem do niej predestynowana, natomiast to jest moim zdaniem jednocześnie dar i duża odpowiedzialność, żeby być taką osobą dla swojej rodziny, żeby mówić również tym przodkom, kim byli i zachowywać tę opowieść dla kolejnych pokoleń. Keď sa rozprávate so starými ľuďmi alebo aj mladšími, keď zomierajú, tí ľudia sa nesnažia o to, že aby sa zabezpečili, že neviem, kto bude vlastniť ich auto alebo komu odovzdajú bankové účty. Ale veľmi často tí ľudia sa zamýšľajú nad tým, že čo sa o mne bude rozprávať, že aká spomienka o mne zostane. Ja som to prežívala s mojou mamou a vlastne kniha ešte nebola dokončená, keď ona zomierala, ale dlhé rozhovory sme mali presne o tom, že kto všetko ona bola, že akou výlou pre nás bola, aké úžasné veci dokázala z obyčajných predmetov urobiť.
A myslím si, že aj to jej pomohlo odísť, vlastne odchádzať a zomierať, že vedela, že ja ju nejakým spôsobom zachovám a uchovám pre jej vnúčku. Myślę, że takie rozmowy, które toczymy z ludźmi, którzy są na progu śmierci, czy to starsi, czy młodzi, to ich treścią rzadko kiedy jest to, że kto przejmie mój samochód albo na kogo przepisać konto w banku. Przeważnie ludzie, kiedy są świadomi, że zbliża się śmierć, bardziej przeżywają to, co kiedyś ludzie będą o mnie mówić, jakie pozostanie po mnie wspomnienie. Ja coś takiego przeżyłam ze swoją mamą. Kiedy moja mama umierała, książka nie była jeszcze w całości napisana, ale odbyłyśmy bardzo długie rozmowy, w trakcie których głównie rozmawialiśmy o tym, kim ona była dla nas, jakim dobrym duchem dla nas była, jak wiele rzeczy potrafiła dla nas zrobić, przysłowiowe coś z niczego. I mam wrażenie, że dla niej te rozmowy były pomocne w tym, żeby pogodzić się z nadchodzącą śmiercią, dlatego że miała świadomość, że ja zachowam ją w opowieści dla jej wnuczki i dalszych pokoleń. A najúžasnejšia reakcia, ktoré dostávam vlastne na knihu, je, keď mi píšu ľudia, že začali sme si zapisovať rodinné príbehy, navštívili sme babičku a sme sa s ňou rozprávali a sme sa dozvedeli, že mali sme v rodine cestovateľa alebo mali sme v rodine vedca. A to je niečo, čo považujem za veľký dar, že aj takýmto spôsobom som mohla inšpirovať čitateľov. Najpiękniejsze reakcje, jakie przyszły na tą książkę Kornelię, są takie, że odezwali się do mnie ludzie, którzy powiedzieli, że zaczęliśmy się interesować historiami naszej rodziny, zaczęliśmy je spisywać, odwiedziliśmy babcię, wysłuchaliśmy jej opowieści, okazało się, że mieliśmy w rodzinie podróżnika, jakiegoś naukowca. Te wszystkie reakcje i ten wkład w życie innych ludzi uważam za największy dar, że mogłam tyle osób do takich działań zainspirować. Coraz więcej osób, przynajmniej z naszego pokolenia, mówi, że jaka to szkoda, że nie zdążyliśmy zapytać babci o coś albo dziadka, więc z drugiej strony bardzo doceniam te gesty, że ludzie jednak spędzają czas z bliskimi, żeby o coś zapytać, żeby zapisać przepis na ciasto, żeby zapytać, co robiliście w czasie wojny, żeby ta pamięć rodzinna nie zginęła. I w twojej książce to wybrzmiewa. A gdybym cię zapytał o to, jakie są te Kornelie w twojej powieści? Co cechuje te kobiety? Jakie one mają cechy charakteru? Nevedela by som charakterizovať niečím jednoliatým. Ako mohla by som povedať, že sú silné ženy, ale to je taká otrepaná fráza. Ako väčšina žien tu v miestnosti sú silné ženy. Ale Kornelie, ako ich ja poznám, mali presne to špecifikum, že zachraňovali vždy svet v malých detailoch. Napríklad moja mama bola vždy šokovaná, že koľko predmetov, umelých predmetov z nás zaplavuje, že tým, ako sa otvorili hranice, zrazu nemuseli sa obávať, že sa rozbije porcelánový tanier, lebo sme mali 1000 ďalších umelých tanierov. A ona bola posadnutá tým, že ako rozlíšiť, že čo z tých predmetov, ktoré vlastne máme v byte, sú hodnotné a ktoré môžeme vyhadzovať. A nemala to len s predmetmi, ale mala to aj s knihami. Čiže ona denne prechádzala takou myšlienkovým tréningom, že čo stojí za to, aby sme sa na to zamerali a zakonzerwowali a uchowali to. Myślę, że nie ma takiej jednolitej charakterystyki, którą mogłabym przedstawić w stosunku do tych kobiet. Mogłabym powiedzieć, że były to wszystko silne kobiety, ale to tak naprawdę jest takie zdanie, które pasuje do większości kobiet zgromadzonych dzisiaj tutaj na przykład na sali, więc to niewiele by o charakterystyce tych konkretnych Korneli powiedziało. Natomiast wydaje mi się, że to, co można by było podkreślić, to ich taka umiejętność do ratowania świata w szczegółach, w jakichś takich naprawdę drobnych detalach. Moja mama na przykład bardzo dużo czasu poświęcała na przemyślenia dotyczące tego, jak duże ilości sztucznych przedmiotów zaczęły nas zalewać po tym, jak otworzyły się rynki, jak była większa dostępność produktów takich codziennego użytku, że nie musieliśmy się już martwić, że rozbił nam się talerz porcelanowy, bo mamy nowy, tani, sztuczny, nie wiem, z Arko-Roku. I ją to motywowało do przemyśleń, co z tych przedmiotów, których używamy na co dzień, ma znaczenie. Nie tylko przedmiotów, także książek. Które książki warto gromadzić, które nie. Co z tego, czym się posługujemy, jest po prostu warte odnotowania i przechowania dla kolejnych pokoleń. Lebo myslím si, že to je taký omyl, keď si myslíme, že moderný román musí byť o ľuďoch z mesta. A do tohto omylu padajú mnohí slovenskí spisovatelia, že mestský človek
je osamotený, opustený, bojuje so všelijakými démonmi. Ale takisto aj človek, ktorý žije na dedine, môže byť veľmi moderný. Moja stará mama bola jedna z najmodernejších ľudí, ktorých som poznala. Ona vedela, kto je v dedine lesba, mohli sa jej zdôveriť. Ona vedela v dedine, kto potrebuje lekárskú pomoc, vedela, koho týra manžel a tá žena sa mohla u nej schovať, ak proste sa bála ísť domov spať. A ona to urobila napriek tomu, že mohla čeliť časti dediny s opovrhovaním alebo s kritikou, že vlastne vybočuje z tých zažitých kolají. Toto by som chcela dodať, že Kornélie nie sú starosvedský román. Ja som Kornélie písala ako román aj pre mladých ľudí, nie len pre staršiu generáciu. Ja chciałbym podkreślić, że mam wrażenie, że często popełniamy taki błąd, że nowoczesna powieść musi traktować o ludziach z miasta. Zwłaszcza słowaccy pisarze współcześni, mam wrażenie, że popełniają ten błąd, że dla nich bohater nowoczesnej powieści to musi być człowiek samotny, który walczy z przeciwnościami losu. Moim zdaniem człowiek, który mieszka na wsi, równie dobrze może być człowiekiem nowoczesnym. Przykładem człowieka nowoczesnego świetnym jest moim zdaniem moja babcia, która mimo, że mieszkała na wsi, to robiła rzeczy, które nie licowały z tym takim tradycyjnym pojmowaniem życia na wsi. Ona bardzo dobrze wiedziała, kto we wsi jest lesbijką. Te kobiety mogły jej się zwierzyć. Wiedziała, kogo bije mąż i jeżeli któraś z kobiet, która cierpiała z powodu tej przemocy domowej, potrzebowała danej nocy, powiedzmy, przespać u mojej babci, to ona chętnie udzielała im schronienia. I to mimo, że część wioski traktowała to jako właśnie zachowania godzące w tradycyjne wzorce. Wydaje mi się, że Kornélie moje nie są książką staroświecką. Ja pisałam je z myślą również o młodych odbiorcach. Jest tak, że czytelnik, przynajmniej polski, z twojej powieści dowie się dużo na temat złożoności relacji słowacko-węgierskich i w ogóle historii tej części Europy i świata w XX wieku. Ty sama pochodzisz z tej części Słowacji, gdzie jest duża mniejszość węgierska, albo ludzie, którzy mają pochodzenie węgierskie, są Słowakami, ale sama przed naszym spotkaniem powiedziałaś mi, że twoim pierwszym językiem był węgierski, a dopiero jako 6-latka zaczęłaś uczyć się języka słowackiego. Teraz jesteś jedną z najważniejszych dziennikarek w Słowacji. To może bym cię poprosił teraz o opowiedzenie albo wyjaśnienie słuchaczkom i słuchaczom Polskiego Radia i osobom tutaj z nami będącym w Lublinie, co to jest za historia tego pogranicza słowacko-węgierskiego. Co was tam łączy, a co dzieli i jak bardzo to było dla niektórych skomplikowane, zwłaszcza w komunistycznych czasach. Myslím si, že aj keď je to veľmi špecificko slovensko-maďarská história, že vedia sa s tým stotožniť všetky národy, kde vlastne tá historická zmena priniesla, že nejakú menšinu museli odsunúť, alebo nejaká menšina musela znášať kolektívnu vinu. Polovičku mojej rodiny na základe Benešových dekretov po druhej svetovej vojne odsunuli zo Slovenska na Maďarsko s 50-kilovým balíčkom, pretože povedali, že existuje kolektívna vina, Maďarsko prehralo druhú svetovú wojnu, tak musia odísť. Myślę, że te relacje, które tutaj są przedstawione na przykładzie słowacko-węgierskiego pogranicza, to są relacje, z którymi utożsamiać się mogą mieszkańcy również innych obszarów przygranicznych, członkowie innych mniejszości, które również ucierpiały czy to przesiedlenia, czy dowiedziały się, co może oznaczać tak zwana zbiorowa odpowiedzialność. Połowę mojej rodziny wysiedlono po II wojnie światowej na podstawie tak zwanych dekretów Benesza z Czechosłowacji na Węgry i motywowane to było tak, że Węgry przegrały II wojnę światową, więc jako konsekwencja w ramach odpowiedzialności zbiorowej jej obywatele muszą ponieść taką karę. I zostali w tą drogę na przesiedlenie wysłani z maksymalnie 50 kilogramami bagażu, które mogli zabrać. A moja stará mama to nikdy neodpustila slovenskému štátu alebo Slovákom, že toto urobili jej rodine. Zároveň boli tam, alebo snažím sa vyrozprávať aj históriu, ktorá môže rezonovať aj pre poľského čitateľa. Napríklad to, ako zakazovali komunisti kostoly, ako vlastne poznačili ľudí,
ktorí boli aktívni v náboženstve a deti nemohli ísť na vysokú školu, ak rodičia chodili do kostola. Aj o tom sa snažím rozprávať v tej knihe. Moja babcia nigdy nie wybaczyła Słowacji, Słowakom tego, co zrobili jej rodzinie i wydaje mi się, że ta historia może rezonować też dla Polaków pod kątem tego, powiedzmy, o czym też mówię w książce, jakie represje komuniści stosowali wobec ludzi wierzących i za chodzenie do kościoła karali na przykład ich dzieci tym, że odmawiali im prawa do studiowania. Jedna z takých najobľúbenejších figurok v knihe, keď sa rozprávam s čitateľmi, je práve osoba, ktorá mala meno Terézia, ale v knihe má iné meno. A ona bola malá stará žena, ktorá stále nadávala komunistom aj počas komunistického režimu. Kričala, že smradlaví komunisti, zobrali ste mi kravy a dokonca aj miestny funkcionár sa jej bál, lebo kedykoľvek chcel dať podpísať nejaký dokument, tak sa neodvážil prísť za ňou, lebo ona s palicou sa mu vyhrážala a ona veľmi hrdo chodila do kostola a išla ulicou a klopala na každom dome a kričala do dvora, že ide sa do kostola, nesmiete sa báť týchto smradlavých komunistov. A ja si to ako dieťa pamätám a moja stará mama ju veľmi často upozorňovala, že pred dieťaťom to nehovor, lebo ona to porozpráva v škole a budeme mať problémy. Ulubiona postać, tak przynajmniej sądząc po spotkaniach z czytelnikami, to jest, w książce ona ma inaczej na imię, ale w rzeczywistości miała na imię Teresa. To była taka mała, niewielka staruszka, która ciągle, nawet za komuny, publicznie wyzywała komunistów. Krzyczała za nimi, że wy śmierdzący komuniści, zabraliście mi krowy. Miejscowy przedstawiciel komitetu bał się przyjść do niej z jakimkolwiek podaniem do podpisania, bo ona po prostu wygrażała mu się laską i tak samo publicznie, manifestacyjnie chodziła do kościoła. Idąc do kościoła uderzała tą swoją laską o płoty mijanych domów i mówiła: idziemy do kościoła, nic się nie bójcie tych śmierdzących komunistów. Bo ja to pamiętam z dzieciństwa i moja mama mówiła: no przy dziecku takich rzeczy nie mów, bo powie w szkole i będziemy mieć problemy. A teraz bym chciał, żebyśmy się przenieśli już tak bardzo dokładnie do Jabłonowej Panicy. To jest ta wieś, w której rozgrywa się znaczna część historii opowiedzianych w Korneliach. Jest coś takiego, to nie pierwsze spotkanie w ramach naszego cyklu, kiedy pojawia się w mojej głowie hasło środkowoeuropejskiego realizmu magicznego. Bo ta wieś, w której żyją kolejne pokolenia Kornelii, to jest trochę takie nasze tutejsze, swojskie Macondo. Dlatego, że i twoje bohaterki czują i widzą więcej i historie ludzi, o których one opowiadają, także mężczyzn, no to są takie opowieści trochę, jakby nam je Marquez opowiadał o Europie stąd, tu i dekady temu. Dlaczego właśnie w tę stronę cię pokierowało? Czy te Kornelie w twojej rodzinie właśnie były takie trochę jak z realizmu magicznego? Áno, zámerne ja vlastne ani neviem písať iným spôsobom, len magickým realizmom. Určite nikoho neprekvapí, že môj obľúbený spisovateľ je Marquez, že milujem Olgu Tokarčuk, že čítam Narina Bgarian a čítam vlastne práve spisovateľov. Cítim sa blízko k tým spisovateľom, ktorí sa vyjadrujú takým magickým jazykom. A je to tak, že ja verím, že treba hľadať aj v obyčajných veciach nejaké také, že každodenné magično, aby proste sme mali pocit, že keď sa stretnú dvaja ľudia, ktorí sú si blízki, že sa dejú veľké veci, že aj v malom, starom, zaprášenom dome sa môžu diať veci, ktoré menia dejiny. A na toto verím. Jablonia Panica je vlastne gemerská panica a je to veľmi obyčajná dedinka. A mne sa stalo, že niektorí ľudia potom, keď prečítali tú knihu, tak tam chceli pricestovať do tej dediny a ja som sa dosť obávala. Ja som im hovorila, že tam nič nie je, že tam nechoďte, že tam nenájdete tie bláznivé figurky, ktoré opisujem. Tak, ja celowo wybieram taki język tego magicznego realizmu. Ja po prostu inaczej pisać nie umiem. Nikogo pewnie nie zdziwi, jak powiem, że moim ulubionym pisarzem jest Marquez, że uwielbiam Olgę Tokarczuk. Czuję po prostu bliskość ze wszystkimi tymi pisarzami, którzy takim językiem opisu się posługują.
Ja jestem przekonana, że powinniśmy doszukiwać się wielkiej magii w takich drobnych, codziennych sprawach. Jestem przekonana, że wielkie rzeczy dzieją się nawet w małych domkach i chatkach, kiedy spotykają się bliscy sobie ludzie. Natomiast ta tytułowa wioska ma swój pierwowzór. Tak naprawdę ta miejscowość nazywa się Gemerska Panica. No i były takie reakcje czytelników, że wiele osób chciało tam jechać. Ja bardzo się bałam i mówiłam tym ludziom, słuchajcie, nie jedźcie tam nic nie ma, tam tych dziwaków, których ja opisuję, nie spotkacie. Właśnie. A propos dziwaków. Powiedziałaś, że to jest kobieca powieść. Ja się z tym nie zgodzę, bo jestem najlepszym dowodem na to, że mężczyzna też może dobrnąć do końca i jeszcze się Korneliami zachwycić, ale no jednak są w twojej książce mężczyźni. Oni co prawda w większości krótko żyją i tak spadają właśnie z dachu albo gdzieś znikają, ale też w tej związanej z realizmem magicznym części pojawiają się bohaterowie. I jednym z moich ulubionych jest taki lokalny Odyseusz. Kto to jest? Tutaj cię jednak namówię, żebyś trochę powiedziała więcej o konkretnej postaci. Skąd on się wziął i dlaczego wydał ci się ważny v tej opowieści? Ten Odysseus bol úplne skutočný. To bol vlastne jeden môj prastriko, ktorý naozaj mal aj nejaké mentálne ťažkosti, ale on vždy chcel ísť do Ruska. Napriek tomu, že Terezia, naša prateta, mu povedala, že ak odíde do Ruska, tak ho otrávi a uvarí mu guláš z otravených rýb. Ale on naozaj cestoval a potom začal posielať také čudné pohľadnice, ktoré ja som si pamätala ešte z toho povinného dopisovania s ruskými pioniermi. Začal posielať aj predmety, také, že malé rakety z Ruska. My sme sa vlastne snažili vždy okolo toho vymyslieť nejaký príbeh. Potom naozaj prestal posielať tieto predmety, ale my vlastne v tej rodine sme naďalej si vymýšľali, že Bolondoš Bertalan nám poslal list a hovorí o tom, že už došiel na Sibír. Čiže časť tej postavy bola reálna, ale presne tak, ako v skutočnom živote sme si ho dotvárali, tak som ho dotvorila aj v tej knihe. Ten Odyseusz był rzeczywisty, to był taki mój prawujek, można powiedzieć, i rzeczywiście on miał jakieś też swoje problemy psychiczne, ale fascynowała go Rosja i koniecznie chciał do niej jechać. Nic nie zmieniało w tym nawet groźby ciotki Terezy, która mówiła, że jak on będzie chciał jechać do tej Rosji, to ona go otruje. Rzeczywiście dużo podróżował po świecie i z tych swoich podróży przysyłał nam pocztówki. Później do pocztówek zaczął dołączać też jakieś drobne przedmioty, jakieś drobne rakiety właśnie z Rosji. I my do tych i pocztówek i przedmiotów dopisywaliśmy sobie jakieś historie. Było tak, że rzeczywiście w pewnym momencie przestały nawet przychodzić te listy i przesyłki od niego, ale my jakby ciągle to kontynuowaliśmy, że wyobrażaliśmy sobie i mówiliśmy między sobą, że Bertalan znowu wysłał nam list, pisze, że już dojechał na Syberię. Tak więc zarówno w tej rzeczywistej historii, jak i w książce było tak rzeczywiście, że my do tego, co działo się faktycznie, dopowiadaliśmy jeszcze swoje historie. A možno by som dodala ešte jednu vec, že my v dnešnej dobe brutálne podceňujeme naše detstvo. Čítame všelijaké štúdie, že aké traumy si nesieme z detstva, ale naopak málo čítame o tom, že čo robiť alebo čo si počať s tými spomienkami z detstva. Zamyslite sa, vy si pamätáte také úplne svoju veľmi prvú spomienku z detstva. A to je veľmi zaujímavé cvičenie, ktoré aj s mojimi dobrými známymi spisovateľmi robíme. A niekedy vydolujete nejaký obraz, ktorý má oveľa väčší význam, než v prvom momente predpokladáte. Mnie się wydaje, że obecnie bardzo niedoceniamy dzieciństwa. Wprawdzie czytamy wiele o traumach i tym, jak traumy z dzieciństwa nas wyposażają na całe życie, ale wydaje mi się, że mało ciągle robimy ze wspomnieniami z dzieciństwa. Czy zastanawialiście się kiedyś, jakie jest takie naprawdę wasze pierwsze wspomnienie z dzieciństwa? Bo ja często to robię z moimi bardzo dobrymi znajomymi pisarzami i często w ten sposób można wydobyć jakby z przeszłości bardzo ciekawe obrazy, znacznie ciekawsze niż te, które gdzieś tam w pierwszym odruchu wypowiadamy. Chciałem zakończyć nasze spotkanie pytaniem o przyszłość. W ramach tego cyklu Wszystkie książki Europy tu w Lublinie i na antenie programu Trzeciego Polskiego Radia pytam się naszych gości z naszej części świata o to, jak patrzą w przyszłość. Mamy bardzo trudny czas teraz.
to są w ogóle nieciekawe czasy. Mówiłaś sporo o tym, jak premier Słowacji reaguje na to, co dzieje się w Ukrainie i do kogo jest mu niestety bliżej. Jak jako i pisarka, i komentatorka polityczna widzisz przyszłość naszej części Európy? Co przed nami? Ja vedome, lebo som pripravená namalovať úplne temný scenár, som v tom dokonalá. Viem proste vymyslieť mnohé scenáre a čo všetko môže dopadnúť zle. Ale vždy si spomeniem napríklad na tie veľké protesty, ktoré sa dejú v Bratislave. Spomeniem si na tie protesty, ktoré už prebiehajú aj v Budapešti. Čiže chcem veriť, že áno, žijeme vo veľmi ťažkom období, ale že existuje stále zdravá časť spoločnosti, ktorá väčšinu času mlčí. Ale keď sa ocitne v hraničnej situácii, tak časť tej spoločnosti naozaj sa dokáže zaktivizovať a to vidíme aj na Slovensku. A je to tak, že Robert Fico sa tých demonštrácií bojí. Viktor Orbán sa tých demonštrácií bojí a preto sa spoliehajú na pomoc Vladimíra Putina a na hybridné zásahy vlastne na trolov a na cyberteroristov, ktorí proste naozaj útočia na naše krajiny. Mogłabym odmalować taki czarny scenariusz, bo jestem w tym mistrzynią, w wyliczaniu tego, co może pójść źle. Ale lubię też myśleć o tym, że być może te duże protesty, których świadkami jesteśmy, czy to w Bratysławie, czy już w Budapeszcie się rozpoczęły, być może znaczą to, że rzeczywiście jest tak, że żyjemy w bardzo ciężkich czasach, ale znaczna część społeczeństwa, wydaje mi się, to jest taka nawet powiedziałabym milcząca większość, to są ludzie, którzy w sytuacji granicznej się zaktywizują, a jestem przekonana, że to są dobrzy ludzie i widzi to, wydaje mi się również, czy Fico, czy Orbán i obaj boją się tego, dlatego liczą na Putina, jego wsparcie w postaci czy to elementów wojny hybrydowej, ataków troli, czy cyberterroryzmu, którego nasze kraje doświadczają. Momentálne naozaj žijeme v dobe takej emancipácii hlúposti. Že žijeme v dobe, keď pomaly sa máme hanbiť za to, že máme vysokú školu, máme sa hanbiť za to, že sme vzdelaní, máme sa hanbiť za to, že čítame knihy, lebo budeme označení liberálmi, alebo budeme označení, že sme proti ľudovému a že sme proti obyčajným ľuďom. A to je nebezpečné, lebo práve túto časť spoločnosti Robert Fico aj Viktor Orbán vlastne emancipujú a podvihujú a hovoria im, že teraz je váš čas. Aj vaše najtemnejšie túžby, ktoré ste doteraz nesmeli vyslovovať, lebo nesmeli ste posielať svojich susedov do plynu, nesmeli ste nadávať Rómom, že sú cigáni, špinaví. Ale teraz môžete, lebo prišiel vás čas a keď nás budete voliť, tak my budeme presadzovať presne tieto vaše predstavy o spoločnosti. A robia to nie preto, že na to veria, ale robia preto, že táto časť spoločnosti im umožňuje vládnuť. Wydaje mi się, że problemem jest obecnie emancypacja głupoty i w nas stara się ten prąd wytworzyć takie przekonanie, że powinniśmy się wstydzić naszego wykształcenia, wstydzić się tego, że czytamy książki, bo być może z tych powodów zostaniemy ometkowani jako liberałowie, jako ludzie, którzy są przeciwko zwykłym obywatelom. Fico czy Orbán, wydaje mi się, że emancypują właśnie teraz takich ludzi, dając im do zrozumienia, że te ich najciemniejsze pragnienia, których do tej pory nawet nie mogli wysłowić, teraz mogą zostać spełnione, bo wcześniej mogli sobie tylko myśleć, ale nie powiedzieć na głos, że chcą wysłać swoich sąsiadów do gazu, czy wyzywać Romów od brudnych Cyganów. Natomiast ci politycy dają im do zrozumienia, że jeżeli będziecie nas wybierać, to my będziemy starać się te wasze wyobrażenia wcielać w życie. Nie dlatego, że ci politycy w to wierzą, tylko dlatego, że wsparcie tych grup społecznych umożliwia im dobry wynik wyborczy i rządzenie. Jak Państwo słyszą, od magicznego realizmu doszliśmy do realizmu naszych czasów. Nasze spotkanie z języka słowackiego na polski, a i w przypadku komunikacji z naszą gościnią z polskiego na słowacki, o ile była taka potrzeba, dodajmy, tłumaczył Michał Wilchniański. Bardzo dziękuję. A w Lublinie i na antenie programu Trzeciego była z nami jedna z najważniejszych dziennikarek słowackich ostatnich dekad, no i pisarka. Świetnie przyjęta została jej powieść debiutancka Kornelie
Beata Balogowa. Dziękuję bardzo. A na początku przyszłego roku, 2026, tak, w ramach audycji Wszystkie Książki Świata i cyklu Wszystkie Książki Europy będziemy retransmitować spotkanie z Juricą Pawiciciem, pisarzem chorwackim, autorem książki Czerwona woda. To spotkanie w Lublinie w grudniu. Krzysztof Sagan i Michał Nogaś. Dziękujemy. Wszystkie książki świata. Podcast Polskiego Radia.